E azordi, kouma zot pe trouve, nou finn ena enn exersis similasion e konsernan enn aircraft crash. E sa lexersis la, li finn koumanse. Toudabor, se bann air control a Plaisance, se bann la ki swiv evolision bann vol, se bann la ki finn signal lapolis ki ena enn aircraft, hein, ater, ATR 72 avek 76 pasaze ki finn gagn problem moter, ki li finn crash, e isi a La Louisa, hein, a La Louisa. E la deswit, kouma finn inform lapolis, lapolis finn deklans tou bann operasion. Lapolis, kouma inn gagn sa, se le control room, e AOR ki gagn sa, e li, li avoy la distrik konserne, dan so ops room, la kot nou koumans mobiliz tou bann agency ki mo pou bizin sur le lieu, dizon, tou bann stasion, dizon, isi La Louisa, se so headquarters a Piton, e la, stasion pli pre, sete Pamplemousses, Piton e Plaine des Papayes. La kot nou finn mobiliz tou bann station manager la avek tou bann available person pou vinn sur le lieu la. Kouma nou finn vini, nou finn inform ponpie osi, ponpie ki se parski sa lieu kot ena sa crash la, li tre, tre danzere. Se pa ninport kisannla ki vini, vini direkteman. Se lapolis kouma vini, li koumans kontrol lasitiasion. Se la ponpie ki rant avan. Li al, li divize an trwa, ena hot spot, ena warm spot, epi nou ena bann cold spot. Donk, ponpie kouma vini, li metriz le scene avek tou bann danze ki ena. E li, li donn clearance pou kapav bann lezot agency, bann sekour ki pou rantre. Kouma li donn clearance, la nou pou fer bann medikal, bann seksion medikal, bann SAMU, bann lapolis, e la zot vini, nou ena bann SMF ki vini, ki ranforsi, nou apel li bann inner cordon pou, on va dire, donn lasistans a ponpie pou koumans, e se, on va dire, nou get enn kou bann casualties ki pou la. Two billet, Varese. Two billet. Get ready for billet. Asa billet, Varese. Zisteman, response pou off-airport aircraft crash exercise, li fer, parski kouma nou kone, li dan lenor, e se lapremier stasion ki nou bizin intervenir, se Piton, e swivi de lekip de Triolet. E osi, kan le premie ofisie inn ariv lor site, li konstate ki sa, linpak crash la, li ase inportan, e ki ena bann dimoun, boukou de casualty, e ti ena boukou sirvivan. Li fer apel a Special Operation Division ki vinn sir plas. Nou mobiliz plis d'enn santenn de personn sur le sit e linsandi, nou reysi metriz li ase vit avek tou bann lekipman, sirtou nou servi foam pou kapav tegn sa dife la. E aler ki mo pe koz avek ou, nou bann lekip, zot sur le terrain, zot pe kontigne pou rod bann personn ki ankor sirvivan, bann blese, epi finalman, petet si ena bann dead bodies, nou pou bizin kontigne rod sa bann dead bodies la. E kouma zot konstate, sa avion la, li ti'nn kas an de, e ti ena dife de plas, e nou deplway nou lekip pou kapav tegn dife la dan sa de landrwa la le pli posib, pou kapav permet loperasion de sekour kontigne. Lapolis, apre ki finn resevwar enn mesaz du National Emergency Operations Command konsernan sa aksidan davion ki finn arive dan enn lie ki inpe aksidante, ki pa telman aksesib. E l'information room de lapolis finn deklans enn standing order procedures konsernan bann aircraft crash, e nou finn amenn bann resours isi, sur le lieu du désastre. E mo bizin dir ki nou ena an premie lapolis de la lokalite, sou les instructions de Monsieur Kali, asistan komiser de polis, ki pe koordinn bann premie aksion. E nou finn deza fini kordonn sa lie kot finn ena le crash. E nou pa ankor gagn efektivman le nomb de blese, me apre nou kapav fer enn pwin lor la. Me mo kapav rasir ou ki nou ena plizier nou bann inite, ERS, la SMF mem, nou ena de konpagni ki an rout, e lelikopter de lapolis finn fini sirvol larezion e sirtou le lie kot finn ena le crash, e pou get letandi du désastre. E osi, nou kapav gagn enn lide du nomb de personn, hein, de bann casualties ki nou kapav rekipere o pli vit pou nou kapav sirtou sov lavi. E valer di zour, nou pena okenn informasion konsernan le nomb de casualties, me seki nou kapav dir, ti ena 76 personn abor de lavion. E parmi ena osi lekipaz de lavion. Team, sa ki dead body debout la, me bann seki survivors, nou tir zot an premie. Seki ti pe demann, on va dire, bann urgency, ki pou, on va dire, bann seki casualty serye. Nou pou fer triyaz pou avoy lopital. E lares sa ki kapav, on va dire, kapav gagn swin apre. E sa bann la, se nou, ena enn lot lie ki nou finn fer pou Anjalay, pou resevwar bann fami, pou, on va dire, donn informasion. Se media ki pe pase, se laba ki nou finn fer tou. Epi mo ena enn lot NEOC, dizon, pa bann, nou ena enn lot ki aktive, ki li baze a Sitadel laba, kot nou pe avoy zot tou bann ransegnman konsernan tou kouma evolision, konbien lapersonn pe, konbien casualties, konbien bann ki mor, pou info media, kouma sa pe pase. E a lopital, nou ena enn team laba finn fini mobiliz zot pou resevwar tou bann casualty laba, pou kapav zot gagn zot latansion medikal laba. Epi la, nou pe kontrole, nou servi elikopter, parski enn serten moman, nou ti ena, nou finn rekouver bann dead body, bann lezot casualty, ti ena kat ki pa ti ankor gagne. Donk, nou servi, nou finn kontigne reserse ziska ki nou servi elikopter, nou finn servi nou bann police dog e bann SMF. arive, nou resi, ti ena antou, ti ena 76 pasaze dan avion, e la nou finn rekouver. Antou, nou finn gagn 66 sirvivan e 10 ledan ki finn gagn zot. Donk, tou bann selwi ki sirvivan, ena, mo ena 23 ki pe atann tretman ki pe nesesite, e lares ki zot blese pa tro grav, donk nou pe avoy zot ankor pou bann swin sikolog, nou ena li, Anjalay, nou finn set up enn la, pou donn zot sikolog pou kapav inform zot fami, e bann dead body osi, nou fer triaz pou pli tar nou kapav idantifie seki bann dead body, e dapre lalis bann PIO, mo ena PIO ki prezan, mo ena SMF ki prezan, mo ena bann reprezantan DCA ki ti la, bann sa la, bann airport la. Airport, epi mo ena bann SSO, mo ena bann lezot, bann Red Cross ki vinn, tou bann servis volonter, finn vini, finn ed nou pou fer sa lexersis. Ki responsab sa site la, la? Instriksion ki to done, samem nou. Wi, avoy twa. Wi, wi, ok, ok. Ena bann lekip laba, korek, wi. Go ahead. Yes. Bann AML ki pou fer lanket, parski nou finn resi arive gagn sa, ti ena de bwat nwar finn rekipere, e atraver sa nou pou al kone ki sete le vre koz la, si zame ena bann pe revele, ena bann akt kriminel, donk zot pou refer sa lapolis pou fer lanket an konzwintman avek zot. Me aktielman osi, nou ena bann anketer e lapolis ki deza la. Hein, nou ena bann SOCO ki deza la, konsernan bann prezervasion, bann exhibit. Hein, parski tou sa, la nou pe, ena enn tim, nou pe ramas tou bann bagaz pou sa bann pasaze ki ti la. E la nou pe kolekte tou bann bagaz.